Baik, saya buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Laskian Nanda Pratama, bernomor pokok mahasiswa 6422 6012. Di sini saya akan mereview buku yang berjudul tentang Santri Pilihan Bunda. Buku ini sangat bestseller sekali karena banyak kalangan anak muda yang memiliki buku Santri Pilihan Bunda yang berjudul Santri Pilihan Bunda. Saya akan menjelaskan tentang penulisnya. Penulis dari Salsabila Valencia, penyuting Alkamila, ilustrator Nila Design, tata letak Cloud Design. Diterbitkan kali pertama oleh Cloud Books. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah akhirnya Santri Pilihan Bunda bisa terbit. Dan alhamdulillah lagi karena Santri Pilihan Bunda banyak digemari oleh banyak kalangan anak muda. Kemudian saya ucapkan terima kasih pada kedua orang tua saya yang selalu mendukung, kepada ayah dan umi yang selalu menasehati dan membimbing saya. Tidak lupa juga saya ucapkan terima kasih kepada nenek dan kakek saya serta teman-teman saya atau paman-paman saya yang saya kadang sangat menyebalkan, tapi saya tetap sayang. Kepada sahabat serta teman-teman saya yang sangat berperan penting karena selalu mendukung dan memberi saya semangat, kepada Aura, Agus Nanda, Nabila, Sadrinanti, Dahlia, Tarawat, Maharani, dan Intan serta teman-teman SMP yang lain. Makasih ya. Untuk para pembacaku dimanapun kalian berada, jangan lupa jaga kesehatan. Terima kasih banyak sudah sangat antusias menunggu novel ini. Terima kasih untuk support kebaikan serta sudah mau membantu meramaikan cerita ini. Aku harap kalian suka dengan novel ini ya. Kepada admin-admin grup Santri Pilihan Bunda, entah itu via WhatsApp ataupun Telegram, yang sudah sangat membantu saya dalam mengurus grup dan kebutuhan lainnya. Dan juga untuk seseorang yang pernah menjadi inspirasi saya dalam menulis sosok Kinan Ozama El-Fatih, sehingga saya bisa melahirkan cerita ini. Yang terakhir, terima kasih kepada Cloudbox yang sudah bersedia menerbitkan karya saya menjadi sebuah buku yang telah lama yang impikan. Semoga selalu sukses dan melahirkan banyak karya anak bangsa yang super duper keren. Makasih juga buat Mikol Instagram yang saya repotkan karena saya banyak akhirnya berkat banyak pihak yang berperan dalam novel ini, Santri Pilihan Bunda dapat diterbitkan. Wah, senang banget. Terima kasih banyak semuanya. Kalau ingin membeli buku Santri Pilihan Bunda ini, cukup di toko atau di Rita Mall yang ada di daerah Tegal. Cukup sekian review buku saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Breaking anu nih.